Mwadzuka bwanji kulikonse kumene muliko, mwadzuka bwanji kulikonse kumene muliko. Lero pa 1 June 2026 Chilungamo radio session FM program nkukhala ya Chilungamo special hour. Mai Esther Jolobala. Mai Esther Jolobala. Akuti anthu ena akachita chinthu chabwino inu mmapondereza. Akuti choti mudziwe zinthu zimasintha ili ndi dziko. Mai Esther Jolobala. Anthu amafunsa ndithu kunena kuti kodi zikukhala bwanji pamenepa. Mai Esther Jolobala ndikudziwa kuti ndi achipani cha UDF, koma kupezeka pa msonkhano umenewu wa chipani cha DPP nkumatiuza kunena kuti tikavotere candidate wa DPP. Kodi UDF sinayimitse candidate? Chilungamo radio station FM program ya Chilungamo special hour tifuna kufotokoza kunena kuti chipani cha UDF chinayimika ndithu amenewa ndithu Ibrahim Ojes ndithu mwana wa kumikoko constituency ameneyo, ndipo Esther Jolobala iwowa kunja ndi UDF koma muntima si UDF. Ndipo timafuna tifotokoze kunena kuti zambiri zimene zakhala zikuchitikanso kuti mamuvu a chipani cha UDF adzigulitsidwa, ndipo amagulitsidwa ndi agent ameneyo Mai Esther Jolobala. Kotero timafuna tikutsimikizirena anthu akumikoko constituency kunena kuti mukaona Mai Esther Jolobala akulankhula chonchija ndi kufuna kupondereza Ibrahim Ojes, malingana ndi kunena kuti Ibrahim Ojes wakhala kuchita zitukuko zosiyana-siyana zimene iwowo kudera kwawo amakanika kuchita. So akudziwa bwinobwino kuti Ibrahim Ojes akangoti wawina zitukuko zikhala mbwe kuposa pamenepo. Ndiye apopo amenyetsa nkhwangwa pamwala, akulolera kuononga ndalama zawo kuti Ibrahim Ojes awine haya mukamuona anthu akumikoko mukhoza kutsimikiza kunena kuti amakhala ndithu kulilongwe, wangobwera ngonkoka ndi kumbweretsa. Ndipo tikufuna kufotokozerani kunena kuti kumeneko voti yanu voterani Ibrahim Ojes. Esther Jolobala ayena akumakuzani kuti UDF voterani haya tukamba kunena kuti wa UDF wina aliyense musamvere za Mai Esther Jolobala. Mai Esther Jolobala ndi mmodzi mwa anthu amene anagulidwa ndi DPP ndi cholinga choti aononge mikoko constituency. Iwowa ndi agent wa DPP amene ndithu akulankhulira DPP kumenyera kampeni DPP. Ndiye tikufotokoza kunena kuti nonse akumikoko constituency musamutaye Ibrahim Ojes, musamutaye Ibrahim Ojes, musamutaye Ibrahim Ojes. Mai wa Esther Jolobala ndi wopondereza kwambiri. Tikupatsani example muona kunena kuti nthawi imene ndithu kunalinso zisankho zimene timapita za 2025 mupeza kuti zisankho zimenezi ndithu iwowa amagwirizana kwambiri ndi Aisha Mambo anali wa chitatu kwa speaker, ndipo DPP inakambirana ndi Esther Jolobala, ndipo anamuza Esther Jolobala kuti ampange ndithu convince Aisha Mambo yakhale ma friends kwambiri, ndipo Aisha Mambo nkupezeka zoti nkukopeka atakambirana kunena kuti iweyo utenga mpando wa Aisha Mambo chifukwa chonena kuti kumene kuja siti kufuna muyawo. Kutero kupaka dali pano nkhani yalowano ku mitundu, kutero ku Esther Jolobala akamathandiza akuthandiza haiya chifukwa chonena zoti akuti ndi mulomwenzi zawo. Muona kunena kuti kunali ayawo ena amene anayimiranso ku chipani
chimenechi cha DPP koma sanapatsidwe support. Ahayi awa kuwina kwawo mmene tafotokozera kuti tinafotokoza pano kunena kuti ma primaries a DPP akawine ndi haiya chifukwa chonena kuti ku region, ku district komanso constituency kwapita ndalama za nkhani ndi anthu oloko atankonda munthu ochotani anthu akumidzi sizitheka awine ndi haiya lero adawina. Timakuwuzani kuti support akupereka ndi mayi Esther Jolobala. Lero bwanji pamenepo so akumapita pa ground nkumauza anthu kunena kuti iyayi ine ndi wa UDF koma kavotereni uyu. Yomweyo ndi imene amayendera ijanso kumati musavotere atupere mukavotere Peter Mutharika. Zimenezi ndi mmene zimakhalira. Ndiye tifuna kufotokozerani kunena kuti musamvere mayi Esther Jolobala. Ndi munthu wopondereza, ndi munthu amene akufuna kupha tsogolo la mikoko constituency, ndi munthu amene ndithu akufuna kupha vision ya mnyamata ameneyu Ibrahim Ojes, ndi munthu amene akufunitsitsa ndithu kuti anthu akumikoko mukhale otsalira chifukwa iwowa ali ndi nsanje. Mukaona constituency kwawo palibe chitukuko chimene apanga za mphamvu ngati Ibrahim Ojes. Tikukamba kuti muone Ibrahim Ojes kumeneko. Osaiwala kuti imene mukumverayi ndi Chilungamo special hour pompano pa Chilungamo special pompano pa Chilungamo radio station FM program yake nkukhala ya Chilungamo special hour. Akuti munabadwa bwanji chintima chankhaza mayi Esther Jolobala. Akuti Ibrahim wachita zinthu zabwino koma inu mupondereza why? Akuti choti mudziwe Mulungu amakonda wina aliyense. Akuti munabadwa bwanji ndi chintima chankhaza simufuna anzanu akhale pabwino. Akachita chabwino Ibrahim Ojes wamanga mizikiti amapatsa anthu zakudya zitukuko zambirimbiri madzi chani chimene mukumponderezera ndi chani mayi Esther Jolobala. Akuti Ibrahim Ojes Mulungu sangamtaye. Akuti chintima cha nyau chanucho kodi nchagule. Osaiwala kuti imene mukumvera ndi Chilungamo radio station FM program ya Chilungamo special hour. Mayi Esther Jolobala. Mayi Esther Jolobala ati kumpondereza mwanayo basi Ibrahim Ojes kwapondereza kumpondereza basi. Akuti mwampondereza atupere mwampondereza maona ngati mukwanitsa mwamukwanika pano mukupondereza Ojes why mayi Esther Jolobala kumeneko. Akuti choti mudziwe Ibrahim Ojes yo ndithu akukondedwa ndi Mulungu. Mulungu amakonda wina aliyense ndipo sangamtaye. Pirizani kumvera Chilungamo radio station FM pompano pa Chilungamo radio station FM program ya Chilungamo special hour. Ndikusiyeni modene munali ndine Austin wa Chilungamo radio station FM. Maso anu akhale pa Ibrahim Ojes kumeneko. Esther Jolobala asakuzunguzeni mutu, asakunamizeni. Iyeyu mkati siwa UDF ndi agent
otenga zinthu nkumapereka kuti a UDF afuna apange zakuti iyeyu asakuzeni chilichonse anthu akumikoko. Iyeyu kwawo si kumikoko, iyeyu si MP wa kumikoko. Inu anthu akumikoko muonere kuti madzi amene tikumwawa anatiyikira ndani, mzikiti umene tupempherawo watipatsa ndani, nthawi ya njala amatipatsa zakudya ndani. Esther Jolobala anali kuti. Munali ndine Austin wa Chilungamo Radio Station FM. That's